Your pastor is about to face jail term. You are coming on my page, on my channel, to cry. Why not go to him and ask him questions? I'm not the one that said what I said. I said what I saw on social media. I said what I saw on Google, and you can check by yourself. So I analyzed based on what I saw. Okay? It was said that after investigation, they have reason to prosecute Feyi Daniels. Welcome to my YouTube channel. My name remains Real Talk with Auntie Aduni. And if you are a new subscriber, I want to say thank you for subscribing to this channel. To my subscribers way back from Facebook, wey join me here, thank you for keeping this channel on. I appreciate all the likes, and don't forget to press a like even as I'm talking right now, so the video can go very well. This is something they are trying to cover up. Again, you know, their men of God no dey do bad. Even if somebody, their men of God, kpai somebody, they will say he hasn't done it. He's only playing with the person. There's this video I have been talking about, even though I don't stay on videos for so long. But because you came for me again, even when you are supposed to go and ask question, I am going to analyze your pastor again, and that is Pastor Feyi, Bishop Feyi Daniel, wey dey see prophecy about countries scattering up and down. Shebi e don go put mouth for Cameroon matter. Who no know say Cameroon, their president na old man wey go kpai very soon? Who no know say as Cameroon dey, Cameroon has been divided between the French and the English speaking. They've been fighting, so anything can happen. All these their prophecy, they come telling you, and you clap hands and you say, "Ride on, Papa, my bishop, I'm with you, my father in the Lord, my papa in the Lord. God, yeah, my God, my God is using my papa. My father is seeing vision." Una no get prefrontal cortex. I put this video jeje about the latest update on Feyi Daniels, Bishop Feyi Daniels, wey dey see vision about Nigeria. Na him followers come begin threaten me. Na I kuku come see another video wey he do, wey he dey talk to manipulate them again. Shey make we listen to the video first, abi make I tell you wetin dem talk? Let us listen to wetin he talk. Then I go talk wetin all the followers talk. The enemy is quick to discredit a credible prophetic voice, whether politically or religiously. All those evils you hear are deceptions from the pit of hell, so that people will lose faith in God's vessel. It is not the first of its kind. It is the same old method the enemy uses to silence God's servant, and sadly, many are quick to fall for it. Hear me. Righteousness will prevail. The counsel of God over Nigeria stands sure. Prophecies shall not be altered, and every persecution against God's elect will fall to the ground in the name of Jesus. Keep me in your prayers. Keep Nigeria in your prayers. Yours truly. In your video, in his video, he said the enemy is trying to discredit his prophetic voice, that all the story they are hearing are mere rumors to spoil his name. Mere rumors to spoil your name because you are prophesying. Are you the only one prophesying? Is your God of man, Bishop Feyi, the only God of man prophesying? Why is he the only one they are trying to discredit? Why is he the only one they are coming after? Why is it that some people came out and they alleged that for the past 2 years they've been on this case? Is it mere rumor? Is it because he prophesied? Did he prophesy 2 years ago when the case started? Did he? He said it is a plan for people to lose faith in the man of God. Is the faith people are having in man of God or in God? When the Bible itself said, "Woe unto you who put your trust in man, in the arm of flesh." Now he's saying it is for people to lose faith in him. Does it mean he cannot fall as a mere mortal? Does it mean he cannot make mistake? Does it mean he is perfect? Does it mean he is holy? Why do these people make it all about themselves and themselves alone? Is it they that people are worshiping or God? That when they do something wrong, they are quick to run out and start saying it's to discredit them. They will start saying it is to attack their ministry. I don't get it. Is the accusation concerning Feyi about the election? Why is it merging it together with the election? Why is it saying the council about Nigeria will stand? Is the allegation about the council about him or about him, they saying about them saying he raped some ladies in his church? So where is the mix-up coming from? Where is the jam talking coming from? Why they jam everything together? Like when you mix garri with rice, with beans, come pour groundnut oil and oil and palm oil together. You know say e no go make sense. Or you carry, I don't understand. Where is it coming from? Why is he mixing it? Go to court. You miss your court date. What has it got to do with Nigeria's election or your prophecy concerning election? Did you do it? Did you have court papers to appear or not? Did you miss your court sitting or not? So what is all the story all about? He now wanted to round it up. He said, "Keep me in your prayers." So your bishop is confirming that he has issues. Now it's all about you praying for him. He cannot pray for himself again. Even the video, na only 1 minute he do the video. Abi how many minutes? Whether na 40 seconds. Your pastor no fit preach again. You no fit please, you no fit stay on social media begin preach plenty again. He said, "Keep me in prayers." So for all you his members that have come to abuse me, I will read your comments and I will advise you on what to do. I'll be putting their comments by the side. One Blessing, Anulika Blessing says, "My sister, I would like to advise you to be careful how you talk about men of God, because some stories are fake. But if you do not know, you will incur a curse on yourself. So please be very careful. Be very sure before you open your mouth. I hope you know that people can be paid to destroy people. Again, this paperwork you are showing could be completely fake. Be careful for your own good. God bless you." You Kiriyo, whatever you call yourself, you na ment. Una go take style, abuse and curse person, come end am with "God bless you." Na we you dey talk "God bless you" after you don talk your nonsense. Say I wan erupt because I'm talking about a normal woman being like myself. You are the one living in bondage. I am not living in bondage, so I do not fear ordinary flesh like me. I will respect people, but I will not fear them from speaking the truth. Now you ask me if what I'm saying is the truth. When Punch carried the news, some newspaper carried the news, and the guy, they saw, they said, see the paper, see Lagos State logo there. You dey talk nonsense. You say whether I no know wetin I dey talk. I no dey put mouth for something if I am not sure. So the details are all there on social media. Go and Google his name, write Feyi Daniels and rape, then everything will come out. Jenny Beko says, "I hope he's not being witch hunted for his views, sha, because in Nigeria, anything and everything is possible." Jenny Beko, I agree with you. But in this case, he's not being witch hunted. He actually started this election thing to cover up his deed so he can get the attention of the government so they can help him. This case has been on. He's been intimidating them with lawsuits so that he can shut them up. The case has been on for 2 years. Okay? So nobody is witch hunting Feyi. Somebody said, "Why is it that anytime pastor or prophet prophesy against the present government, they are always charged with a rape case? We don't get to hear about politicians who are rapists and are massively into slave trade, using many ladies for slavery, prostitution, and are still killing the economy of the country. Even you talking and condemning the sins of others, you are not also free from sin and none of us here is totally free from sin. We are all working towards perfection. If at all we are working towards it, whether the pastor is fake or not, leave him for God to judge. The sin of everybody's life is enough to focus on. This is coming from one Oyewole Oyeshola. See people's thinking. See the way your people are thinking. That even if he does it, even if to say na that thing, say true true he do am, say nobody dey without sin, make dem leave am dey go. Make una leave politicians too, make dem dey go. You say, why is it that it's when they talk, they prophesy, they ask, they prophet, they rope them with something? How many of them that has prophesied that they have brought out that they say they rape people? What is wrong with you people and your brain? Just what is wrong with you? What has these people given you to eat that you cannot think logically? What have they given you to eat that you don't want to hear they do anything bad? You will never believe. If they say you should go to court, tell Feyi to go to court. Why did he run from going to court and went to Abuja? They want him in court. What is so difficult? If he didn't do it, all he needs to do is to go to court and defend himself. That is all he needs to do. This thing no be plenty wahala. Let him go to the court with enough evidence. Story finish from there. Why are you guys crying? Why are you crying more than the bereaved? Allow Feyi to go to court and clear himself. Because for this one, he has to go to court. Nobody is sending him to jail. Whether he do am, he no do am, the court will decide and they will clear him. And him don sef don talk. You can hear his voice shaking. He say, "Pray for me." Continue to go and pray and fast for Feyi, make he no enter jail. Na so e be. Until I come your way, anyone wey hand catch, make we hold am. Na this your pastor hand catch now. Say e dey kerewa omo, kerewa people for im church. So as dem catch am, ask am where im wife dey. Ask am why im wife no dey minister for im church before you start crying more than the bereaved. Okay? Una give me and I give you back. So Feyi will go to court. He has a court case. How e kerewa ladies in his church, whether na true, whether na lie, let the court decide and stop crying. Okay? Until I come your way again, don't forget to leave your comments on the video. And if you no wan leave comment, I beg waka go. No stress me for this channel. Okay? Thank you for watching. Bye.